Hola amigos, ¿qué tal? ¿Pueden escuchar los sonidos de la noche? Y eso que solo han pasado unos minutos desde las 6 de la tarde, pero aquí ya está oscuro, aquí ya es de noche. La iluminación natural es casi nula. ¿Reconocen el lugar? Lo que está detrás mío es aquel camino a orillas del río Acre que les mostré hace poquitos videos, en uno en el cual hablaba sobre la frase: este mundo es como un puente, debes cruzarlo pero no construir sobre él tu casa. A ver si nos animamos a recorrerlo un poquito a estas horas. Para este lado está el río Acre. En Iñapari, extraños símbolos sospechosos decoran un poco del camino. De fondo podemos escuchar a las criaturas de la noche amazónica, los insectos. A lo lejos, la obra humana, destacando entre las últimas luces del día, camiones que se dirigen a través del puente de la carretera interoceánica sobre el río Acre hacia el lado brasileño. El lado brasileño alberga al pueblo de Assis, Brasil. Como les digo, por el lado de aquí está Iñapari, el confín peruano en esta zona. Sobre el lado de aquí podemos observar una luz sobre esa palmera, es el planeta Venus. Sobre nuestras cabezas, o debería decir sobre mi cabeza, pero hagamos de cuenta que ustedes me están acompañando, la luna. De hecho me están acompañando en diferido, como quien dice, por ahí otra estrellita, y van apareciendo más conforme la noche se adueña de todo esto. Una planta tipo enredadera. Para el lado de aquí, hacia donde estoy enfocando ahora, a no muchos metros pasa esa imaginaria línea trazada por los seres humanos llamada frontera, en este caso frontera con Bolivia. Al otro lado del puente, que ya vimos, la frontera con Brasil. Es la triple frontera, un trifinio. Al lado boliviano hay una pequeña población, más pequeña que Iñapari y mucho más pequeña que Assis, Brasil, llamada Volpebra, por las iniciales de los nombres de los tres países. Estoy intentando hacer labores de integración entre estos tres lugares. Lo cierto es que integración económica en cierto modo hay, porque pues Iñapari está llena de productos de procedencia brasileña, por ejemplo. Miren, ¿quién se atreve a pasar la noche aquí, en esta banca? Podemos temerle a los muertos, a los espíritus de la selva, pero también a los vivos. Por eso no vamos a recorrer tanto como quisiéramos esta noche. La luna sigue vigilándonos desde lo alto. Algunos insectos pasan a toda velocidad, cual si fuesen rots, como diciendo: ¿qué rayos haces aquí? ¿Qué rayos alumbras mi morada? Cuando ya deberías estar comiendo un buen churrasco o descansando. Los invito a escuchar los sonidos de la noche amazónica.